souvenir. Au-dessus de la mer, nos statures surgies, érigées sur le ciel de grands gestes d'extase, et la falaise blanche où les vagues s'écrasent, répercutait l'hymne des soirs, au loin rugit. La chanson d'un enfant vibrait en la valeuse, la rumeur du travail montait de la cité, le son de l'astre enfuit, pour les flots reflétés, dramatisait la fin d'une journée heureuse. Avec les goélands, nos rêves s'essorèrent. Mon compagnon forgeait de bienheureux demain. Moi, vers la ville calme, je tendais les mains, comme un enfant perdu qui reconnaît sa mère. J'oubliais les noirs rocs croulant vers Senneville, les grottes où Flaubert heurta son front puissant, pour ne voir que la ville où vécut mon passant, Fécamp, ses trois clochers, ma radieuse ville. Oh, mon Fécamp! C'est dans la paix de tes venelles, où les reins du bœuf froid me laissaient tout tremblant, que, petit, je joignis mes doigts frêles et blancs devant un mur très vieux doré de Ravenel. Je revois le jardin où ma petite enfance s'est bâtie parmi des sourires et des fleurs, et là où mes yeux clos se remplissaient de pleurs, l'humanité parlait à mon adolescence. Oh, les matins de songe au milieu des ajoncs, mais flâne sur les quais ou les bois blancs en baume, la joie triste d'aimer les sombres toits de chaume, crénelés de glaïeuls, de mousses et de pigeons. Délirer à voir l'or des colzas et des blés, les œillettes d'opale et le trèfle écarlate, la splendeur des forêts dont les pousses s'éclatent, les vergers où les humbles chantent, attablés. La sérénité des vesprées estivales, la campagne qui flambe en mon pays de Caux, la moisson frémissante sous l'éclair des faux, et les cris sur les chars effarant les cavales. Oh, vivre ignoré, seul avec les pauvres gens, boire le cidre roux des cruchettes d'argile, d'une obole éclairée des pompes d'indigents, vivre sans haut dessein, mais vivre dans sa ville. L'univers est trop vaste et l'étape est fatale. Nous rêvons des oiseaux dans les rochers s'effarent, un prisme lumineux gicle soudain du phare. Fécamp, ma ville, dort, l'ombre claire s'étale. Pourtant quelques labeurs contre la nuit se cabrent, le cabestan lointain fait gémir son long câble, les roues d'un tombeur aux craquettes sur le sable, des lanternes nettoient l'ombre et la délabrent. Des brouillards bleus fumant dans la paix de l'espace, dévore un navire ailé de voiles perles. Sur la plage de cendres où les vagues déferlent, grondent les galérons que l'eau roule et concasse, et qui scintilleront demain à marée basse.